Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana nabiyina Muhammadin wa ala alihi tahirina wa ashabil bi'isani ila yaumiddin. Alhamdulillah, puji syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa mencurahkan segala karunia serta nikmatnya kepada kita, sehingga pada siang hari ini bisa hadir kembali di tempat yang mulia ini, yakni Masjid Al-Hudri, dalam rangka bersama-sama menjalankan kewajiban sebagai Muslim, yaitu melaksanakan ibadah sholat Jumat secara berjamaah. Salawat serta salam marilah kita panjatkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat-sahabat utama beliau, zuriat beliau, dan kita semua sebagai umat beliau. Mudah-mudahan mendapatkan syafaat kelak beliau yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Jemaah Jumat yang dirahmati Allah, sebelum kita melaksanakan sholat Jumat pada siang hari ini, perkenankan kami menyampaikan beberapa informasi. Yang pertama, laporan keuangan Masjid Al-Hudri untuk edisi Jumat tanggal 12 April 2024. Diawali dari penerimaan, yakni saldo Jumat lalu, yaitu sebesar Rp6.183.000. Ditambahkan pendapatan selama sepekan dari kotak amal yang ada di Masjid Al-Hudri sebesar Rp3.820.000. Kemudian dari donatur Rp750.000. Berikut pendapatan selawat tarawih, yaitu sebesar Rp1.053.000. Dan berikutnya yang terakhir, pendapatan selawat Idul Fitri 1445 Hijriah sebesar Rp4.470.000. Jadi jumlah penerimaan Rp16.276.000. Sementara itu sudah dikeluarkan untuk kegiatan yang pertama, kegiatan sholat Jumat tanggal 5 April 2024 sebesar Rp975.000. Pengajian rutin yang dilaksanakan tanggal 9 April Rp500.000. Kegiatan tarawih selama 4 hari Rp1.200.000. Dan yang terakhir, kegiatan Idul Fitri sebesar Rp1.500.000. Jadi pengeluaran berjumlah Rp4.175.000. Untuk itu, kepada jemaah sekalian, kami menginformasikan bahwa saldo kas Masjid Al-Hudri hingga hari ini 12 April 2024 sebesar Rp12.101.000. Pengurus Masjid Al-Hudri, Ketua tertanda Dr. Hendro Kuncoro dan Bendahara Haji Akbar. Selanjutnya jemaah sekalian, kami telah menerima infak sebesar Rp150.000 dari hamba Allah. Mohon dibacakan sedekah Al-Fatihah
dan pahalanya untuk Haji Zulkifli bin Haji Idris. Yang berikutnya infak dari hamba Allah sebesar Rp200.000. Mohon dibacakan Al-Fatihah dan pahalanya ditujukan kepada Miskat bin Ulungsan. Jemaah sekalian, itulah nama yang kita harapkan dapat kita bacakan surat Al-Fatihah. Untuk itu, marilah kita bacakan bersama-sama. Ila hadrati Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan berikutnya kami sampaikan petugas salat Jumat hari ini, khotib sekaligus imam, yaitu Al-Ustadz Gias Nur Muhammad Ar-Rasyid. Sedangkan untuk muazin yaitu Muhammad Royan. Untuk itu kami ucapkan atas nama pengurus masjid juga menyampaikan kepada seluruh jemaah sekalian selamat Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin, dan kami akhiri informasi dari kita pada hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على أشرف العرب والعجم وإمام مكة والمدينة والحرم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وزده يا رب صرفا وكرما ومهابة وتكريما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فيا معاشر المسلمين اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di atas mimbar ini saya pribadi mewasiatkan kepada diri saya pribadi khususnya dan kepada kaum muslimin umumnya untuk senantiasa meningkatkan kadar ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam artian terus kita berusaha mengerjakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala serta terus kita berusaha menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bulan yang penuh berkah, bulan yang penuh rahmat dan ampunan Allah Subhanahu wa taala telah meninggalkan kita 3 hari. Yang mana bulan tersebut Allah menurunkan banyak ampunannya untuk kita semua. Dari lisannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan dari sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kana akhiru lailatin min Ramadan, ghafarallahu lahum jami'a." Apabila masuk malam terakhir daripada bulan Ramadan, maka Allah akan mengampuni hamba-hambanya, mengampuni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, "Man shama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Siapa orang yang berpuasa karena iman, karena mencari ridha Allah, maka Allah akan mengampuni dosa-dosa mereka yang lampau. Dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala sebanyak-banyaknya di bulan Ramadan. Akan tetapi ma'asyiral muslimin, dosa yang diampuni ini adalah dosa yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Hablun minallah. Sedangkan untuk dosa kita kepada sesama kita, Allah tidak akan mengampuni dosa tersebut sampai orang yang bersangkutan memberikan maafnya. Orang-orang yang kita zalimin memberikan maafnya kepada kita, baru Allah Subhanahu wa taala memberikan maafnya kepada kita. Di dalam Islam kita diajarkan bahwa kita harus baik urusannya kepada Allah dan juga harus baik kepada manusia. Pernah ditanyakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, bagaimana jikalau orang itu baik kepada Allah, dia beribadah, dia salat, dia puasa, akan tetapi dia tidak baik kepada manusia, dia zalim, dia banyak salah?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Huwa finnar." Bisa jadi atas kezalimannya dia masuk neraka. Lalu ditanyakan lagi, bagaimana orang itu tidak baik kepada Allah tapi baik kepada manusia? Maka Rasulullah SAW menjawab, huwa finnar. Bisa jadi sebab dia tidak baik urusannya kepada Allah, dia masuk neraka. Artinya kita harus baik kepada Allah dan juga kepada manusia. Kita diajarkan di dalam ibadah-ibadah kita. Kita sholat, kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Kita membaca takbir, membaca tasbih. Tapi ketika kita mengakhiri daripada sholat, kita salam kepada hamba-hamba Allah yang di kanan, kita salam kepada hamba-hamba Allah yang di kiri. Kita berpuasa Ramadan 1 bulan penuh, itu kepada Allah, dan diakhiri dengan membayar zakat kepada manusia. Kita diajarkan untuk baik kepada Allah dan diajarkan baik untuk kepada manusia. Maka ketika kita sudah mendapatkan ampunan Allah, maka tugas kita di bulan Syawal ini adalah mencari ridha daripada manusia. Kita cari maaf daripada manusia. Karena jikalau kita tidak mendapatkan maaf dan ridhonya, kita tidak menyelesaikan urusan kita, zalim kita, kesalahan kita kepada manusia, maka nanti urusannya sampai akhirat.
Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abi Hurairah radhiyallahu anhu, pernah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada sahabat-sahabatnya, "Atadruna manil muflis?" Wahai sahabat-sahabatku, tahulah kalian orang yang rugi? Maka para sahabat menjawab, "Al-muflisu fina man la dirhama lahu wa la mata'." Orang yang rugi adalah orang yang tidak punya duit dan tidak punya harta, ya Nabi. Sahabat mengartikan bahwasannya orang yang tidak punya harta adalah orang yang rugi. Akan tetapi jawaban Nabi Muhammad SAW berbeda. Al-muflisu min ummati ya'ti yaumal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin. Orang yang rugi adalah orang yang nanti di hari kiamat datang di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan banyaknya salat, dengan banyaknya puasa, dengan banyaknya zakat. Banyak amalnya dia. Tapi ketika dia sudah di hadapan Allah Subhanahu wa taala, datang orang-orang yang pernah dia zalimin. Wa ya'ti man qad syatama hadza, datang orang yang pernah dia caci maki, pernah dia olok-olok. Wa qadafa hadza, orang yang pernah dia tuduh macam-macam, orang yang mereka omongin dari belakang. Wa daraba hada, orang yang pernah dia pukul, dia aniaya datang. Wa safaka dama hada, orang yang pernah dia lukain. Di hadapan itu semua, di hadapan Allah semua, jabatan kita, kekayaan kita, kepopuleran kita tidak bisa menolong kita. Tidak ada artinya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala zat yang maha adil. Ketika ada yang mengadu kepada Allah, Allah akan memberikan hukuman seadil-adilnya. Fayu'ta hasanatuhu ila hasanatihim, maka Allah ambil pahala puasa dia, pahala salat dia, Allah berikan kepada orang-orang yang dia zalimin. Fa in faniyat hasanatuhu qabla ayyudhama alaih, ternyata pahala dia habis sedangkan orang yang menuntut dia ini masih banyak. Ukhidha min khotoyahum, maka dosa-dosa orang yang pernah dia zalimin Allah pindahkan ke hamba tersebut. Maka hamba ini yang sudah tidak punya pahala dan berisikan banyak dosa, faturihat finnar, orang ini dilemparkan Allah Subhanahu wa taala ke dalam neraka. Berapa banyak dosa kita kepada orang lain, kepada keluarga kita, saudara kita, tetangga kita, kerabat kita. Kita cari di bulan Syawal ini maafnya mereka. Orang yang perlu kita minta maaf bukanlah orang kenalan jauh, bukanlah kenalan lama. Justru orang yang paling kita berhak mencari maafnya adalah orang-orang terdekat. Karena nanti mereka yang kita kira dekat, ternyata di hari kiamat adalah orang yang paling kita hindari di hari kiamat. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yughni. Nanti di hari kiamat seseorang akan lari daripada saudaranya. Kenapa? Karena mereka tahu di dunia mereka banyak berbuat salah. Terkadang kita merasa lebih tua, lebih disayangi dari orang tua kita, sehingga kita berbuat seenaknya. Dan kita tidak meminta maaf atas hal tersebut. Wa ummihi wa abihi, kita lari daripada ibu dan ayah kita karena kita tahu di dunia kita sering durhaka. Berapa banyak kita menyakiti daripada hati orang tua kita. Mungkin di hadapan kita mereka biasa, tapi ternyata ketika masuk ke dalam kamar mereka mengunci pintu, mereka menangis atas perlakuan kita. Berapa kali kita menyakiti hati orang tua kita. Maka di hari ini kita minta maaf, kita datangin. Terkadang kita pulang mudik mengeluarkan duit banyak untuk apa? Untuk meminta maaf atas perlakuan kita kepada orang tua kita. Jikalau orang tua kita sudah tidak ada, kita datangin kuburannya, kita doakan mereka, kita berbakti dengan membanyakan doa kepada mereka semua.
wa sahibatihi wa banihi, kemudian kepada istri dan anak-anak kita. Maka di hari ini, di bulan Syawal ini, bulan yang mana kita selesaikan permohonan maaf kita kepada saudara-saudara kita. Kita hilangkan ego kita. Kita tidak usah menamakan, menggunakan jabatan kita, menggunakan kekayaan kita, kepopuleran kita. Kita datang kepada orang-orang yang pernah kita sakitin, kita berzalimin. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'an, wal kadhimin al-ghaidha, orang-orang yang menahan amarahnya, menghilangkan emosinya, menghilangkan egonya, wal afina anin nas, orang-orang yang saling memaafkan daripada manusia. Kita minta maaf dan kita memberikan maaf. Wallahu yuhibbul muhsinin, mereka adalah orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Inna ahsanal kalam kalamullahil malikil allam, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadun, wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbal minni wa منكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا واستغفر العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله حمدا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أما بعد فيا معاشر المسلمين اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسنى بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن سائر أصحاب نبيك أجمعين وأن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خدم المسلمين. اللهم اهلك اليهود والنصارى والكفرة والمشركين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمهن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. معاشر المسلمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر أشهد أن أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله
صلى الله عليه وسلم سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة سووا اعتدلوا يرحمني يرحمكم الله إلهي عند مقصودي وربك بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالناس ملك الناس صلي ركعتين مستقبل القبلة الشمال الإمام لله تعالى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك
ربك فحدث الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر شاء الله يشرعون ما صلى على سيدنا وعلى آله كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آله ما صلى على سيدنا وعلى آله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين